ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯁꯦꯁꯟ 20 ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯡ 24ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯅꯧꯅ ꯀꯣꯚꯤꯗ-19 ꯂꯥꯏꯆꯠꯇꯒꯤ ꯐꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 1,993 ꯅꯧꯅ ꯗꯤꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯃꯁꯤꯡ 930ꯒ 868 ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯐꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯁꯨ ꯆꯥꯗ 38.52ꯗ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ Authority Maikaidagi vaccination program pangthokani haina miyamda paujel piramlaga ngasi miyamna vaccine kapa thorakpada medical staff amata laktabana miyam vaccine kaptana yumda hanjinakhrei vaccine kaphande haiduna club ki miyoi singa unkhanakhrei Chief Minister N. Biren ngasi Prime Minister Narendra Modi ga unaduna state asiki chawkhat thorang yauna mathang chahida pangthokadariba Manipur ge general election gi lalong kaya yatuna kupna khanakhrei Amadi ngasi ayuk Thoubaldagi yaripok taba lambi paringi wangkhem kaithel mayada Tata DI amaga Bajaj auto amaga mamai unsinaduna mai hoba makai thumjinabada miyoi ama lekidrei auto aduge driver yauna atopa marina aso apan nanglei Krumjari Times of Manipur na pizaba numidangi pau meeting tabiriba singbo Priyanka na taramnokjari Miyam da mapung ba pau pizadring mangona na Hauzik Malemgi oina pagtakna sandurakliba COVID-19 gani suba wave tagi ngakthoknaba face mask upa miyoi amaga gi marakta physical distancing thamba yamna toina khutsa sengna hamdokpana chingba akoi khudimangna pangthokpaga loinana chahi 19 gi mathakta leiriba mipum khudimangna manangna pa hospital singda sungsoi soidana chapiduna vaccine kapthokpiyo ahanba dose kapkhraba singna anisuba dose kapthokpiyo haina TOMTV gi maikaidagi miyamda appeal tawjari Hauzik mapuma pausing pizari Haukiba pung 24 gi manungda Manipurda nauna COVID-19 laichattagi fagalakhiba miyoi 1,993 nauna discharge laichat asidagi fagalakhiba apunba masing 930ga 868 yaure fagalakpagi changsu chada 38.52 haigalakhi ngasi numidang waram COVID-19 common control room dagi thadorakhiba cherol amagi matung inna hariba pungfam asigi manungda discharge tawkhiba miyoi sing adu home isolation dagi miyoi 213 rims sagi 13 janims sagi 19 COVID care center singdagi punna 215 amadi community home isolation center singdagi punna miyoi 313 ni makha tana pungfam asigi manungda miyoi 435 khaktamak nauna COVID-19 positive oike sing adu Imphal East dagi Chamga Nifumapan Imphal West dagi 235 Thoubal dagi 51 Bishnupur dagi Chama Kakching dagi 12 Urkhul dagi 5 Churachandpur dagi 34 Chandel dagi 13 Senapati dagi 9 Tamenglong dagi 18 Tecnopal dagi 8 Jiribam dagi 2 None dagi 1 Ferjwal dagi 3 Kamjong dagi 18 amasong Kangpokpi dagi 13 ni Masi Tharaga state asida positive oikiba apunba masing lakh amaga lising amaga chahum mari futara yaure pumfam masida sample lising mangaga chani mari futara manga test tawduna positive oibagi changchada 13.3 oike hauzik state asida active case lising mapanga supna 15 leiri amaromda laichad asidagi nauna miyoi 13 lekidrei Makhoi sing adugi manungda Bishnupur, Chandel, Imphal East amasung Urkhuldagi amamam, Churachandpur, Kakching amasung Kangpokpidagi ani amadi Imphal West dagi mari yauri. Masiga loinana state asida laichad asidagi lekidaba apunba masing lising amaga
ngakpigani chatruk supna taruk yaure cherol asina makha taraduna laichot asidagi ngakthoknaba hojik fawbada state asida mioi lakh tara humdoi lising nifu taret ka chatruk kontra tareta covid ki vaccine kakhre hairi amaromda Churachandpur gi island ngakpigani amaromda Kanchipur gi island hospital da covid lighted lanthengna general bed tara manga MSF Little Flower School da ICU bed mari CMC Korengai Hospital da general bed kuntaret ICU bed ahum Imboyaima Hospital da general bed tara mathoi Jivan Hospital da general bed tarahumdoi ICU bed taruk Siza Hospital da general bed ahum ICU bed nipan amasong Ras Medicity da general bed kontra humdoi amasong ICU bed tara hangduna lady Authority gi maikai dagidi vaccination program pangthokani haina miyam da pausal piram laga ngasi miyam na vaccine kap pathorakpada medical staff amata laktabana miyam na vaccine kaptana yum da hanjana krai vaccine kaphande haiduna club ki miyoi singa ungkhana krai thodok asi CMO Bisnupurna order thoklaba matung ngarang kendra sigi MLA na chairman oiba COVID-19 awareness and enforcement committee gi thomi singa ngasi August marida kendra sigi manung chanba isokta leiba chingfu ningthau sembilaima laibungda vaccine kapkani haina lakthoklaga medical staff laktabadigi thokhibani masigi matangda isok apunba club ki masa ama oiriba youth progressive club isok makhagi Assistant Secretary El Suresh na Fongdokibada hana khanghan khibagi matung ina miyamna vaccine kapna bathorak laga medical staff amata laktabasi yamna laibak thibani COVID-19 lighted laksinaba honaba asigumba thodok thokhanbasi miyambu apungbasi baga pangkhakni miyamda pausal piruraga thabak oina pangthoktaba asina miyamgi thajaba manghale handak marak vaccination gi matangda tonga sandoktuna vaccine kapagi khongjel thintahaliba talak asigi asugumba thong asina miyamna pak sana vaccine kapna bahonabada hena khudong chada mayok na hale maram aduna asigumba thodo asi matung da thoktana balengak na meeting changbiyu haiki Haji Haji hida kaptana changriba khoshaugnarba miyam chingduna clubna sin chongduna tawriba asida ida club se thajadre haji masigumba thabak medical staff singi makoina section ba watpa asugumba thabak ase atoba mafam singda thon danaba lenga ki akhannaba miyeng changbiyu haina isok apunba club ki maikai dagi media gi thongda lengakta wakhatchari Manipur ke Chief Minister N Biren gi pautak matuina Kakching Kendra gi MLA Mayang Labam Rameshwar gi meeting makhada Sora gi tungan ba mafam singda leptana chatharakpa mass vaccination gi saruk ama oina ngasi Sora ching wangmada leiba Royal Brighter Academy da mass vaccination program pangthokre ngasi gi mass vaccination adu MLA Mayang Labam Rameshwar amadi UP Adax Muhammad Nazimuddin yauna hakthengna chatuna yengsimbaga lonana vaccine kapa lakhiba miyambo pukning thaugatki Songbong Jila Parisad ki member Irungbam Robi Chandra ga meeting makhada Pungdongbam COVID task force na sinduna ngasi lekai asigi laibungda COVID-19 gi mass vaccination pangthokre ngasi gi tharam aduda miyoi chamaga marifu tarama panromda vaccine kapki tharam adugi matangda wangang laduna Jila Parisad member Irungbam Robi Chandra na hai laichad asibu ngakthok nabagi amata ngariba pambai asi vaccine kapthokpani miyam na vaccine kapada chingnaba leibiganu ngasi gi vaccination asibu mai pakhan khiba khudimak maru oina Imphal East District Administration District asigi Chief Medical Officer Vusu Thagatke. COVID-19 lighted maithiba pinaba gi pandam dangase lamding khumanthem lekai gi oina lamding Educated Welfare Association liwa volleyball ground da free COVID testing gi program pangthokre tharamadu da miyoi cham ga supna mari COVID test tobada miyoi kontra manga positive oike COVID test tobaga lakhiba miyoi singna itin computerized eye testing and care center gi mapu Dr. Itin Maibam amasung liwa lamding na sinduna face mask amadi hand sanitizer sing yantoke masigi mathakta hand glove amadi PPE sing su liwa COVID warriors na sizinaba PK Englising amaga chamapan marifutara taret ke August marida amukona sinduna achoba rally ama Imphal da chathakhi bagalonana miyam gi mifam amasung pangthoktuna Manipur gi apunba saktam kaiba yaro haiba achetpa firap lokhiba numit adubo mathangi chahi lising amaga chamapan marifutara nipan gi August marida gi amukona chahi khuding gi Manipur Integrity Day haina ningsing thoram pangthoktuna lakle ningsing thoram asi handak chahi asigi oinasu amukona sinduna ngasi pangthokre Thoramasi ga mari lenana miyam na mapal kangjebungi mamang thangbada leiriba Manipur Integrity
Pilar Leisu Kalaba Tungda Kwakaital Akham Lekaida Miyamgi Oiba Mifam Ama Pangthoke Mifam Aduda Amukogi President PH Nando Luang L Memchobi President Poirei Leimarol Mera Paibi Apunba Manipur Amadi All Manipur Muslim Development Organization gi President FM Manawar Ali Ahumna Presidium Member Oinasrok Yadana Pangthoke Ngasigi Tharam Aduda Amukogi President PH Nando Luang na haikibada Government of India Amadi NSCN na peace talk horakpa matamda nakal anigi ceasefire adugi marumda aronba thorang khara Government of India na sile haibasi matamduna amukona irailai na khangi hariba ceasefire agreement aduna nakal anina nongmai kapna maleptuna miyamda ingta paphivam ama tasengna pibagi mahutta matam khara leiraga Manipur gi apunbagi saktamda akaiba orakani haibasi matamduda amukona miyamda yamna mayek sengna thamki amadi miyamna su yamna thuna mamutta na khangki aranba amadi magi furupki oizagadaba maongda khangu thakta kanaguma kharana aranba kayana mapum ama sagatna Semgat nariba wari amadi document singna Manipur gi apunbagi saktamda singnarakpa sukya yaroi Manipur gi apunbagi saktamda khurau thangadaba amadi furup masel gi marakta warau nagadaba khanagadaba maongi puwari sagatnaba lamdamsida khundariba furup amatana honabiganu amukona kanglup naiba thabak thoksel amata pukning thogate amadi madugi mayukta matam pumnamakta legani social media na chingbada kanglup naiba wa ngangbiganu kanglup naiba wakhalon amadi thabak tawduna Manipur gi apunbagi saktam thugaina basilakpa khudima Amukona Manipur gi miyam ga khusam naraga chapchana thengnagani Government of India gi longnam langda oirudaba wafam kya da thajarubadagi ekoi emergency gi marakta thajanaba watkiba waraunakiba saunakiba chainaba yaba chainakiba mayam thokre adu ngasi bogda chai kulli helaba Government of India gi aronba thorang sing ase machida koi thungre le koi mangjaba ngakko boidana koi awa famda ये नहीं है तारकत बताओ मधे कन्नब की तमक कोई ऐसी दे कोई मेकअप थोड़ा सी कोई पुन्ना किमिन नबा पुन्ना चौकने मिलम भी लाना भी मतलब कोई अपन बा इंटीग्रिटी की वापम मधे कोई थबक तो मिनरसी COVID-19 na maram oiduna chahi asigi oina bosem na loba class 10 gi exam promotion pithokiba asina maram oidaga hana leiramba higher secondary singda mahiroi sing mingchanbada set konaroi da bas asi yenglaga lengak na anoba high school khara Higher secondary that upgrade tong naba thorang toriba asida wabagai high school so yahon biyo haina lenga ke puning tingsilakle hiramasiga mari lenana ngasi school asigi campus ta wabagai gi club tara humdoi gi apunba body oriba kat wabagai gram panchayat wabagai jila parishad amadi wabagai high school gi school management committee ga Paumi Singa Unaba Amada, Wabagai Jila Parishad ki member M. Jayant Kumar na hai, Wabagai High School asi kumja lising amaga chamapan kontra mangada, lingkat ki baga Ariba School ama oibaki mathakta mahiroi matik chana lady. Masigi mathakta campus amadi infrastructure so ningthina leiba school ama oibana lenga ki school phagat hansi mission da yahonnaba amadi higher secondary gi mathakta onkhatnaba maike asomgi miyamna lengakta taktuna lakle demand adu covid na maram oiduna haukiba chahi ani rom asi thabakta onthoktana leile adubo handak education minister na school khara upgrade tawnaba thorang toriba asida hariba school asisu yahon biduna school asigi akoibada leiba miyoi lising tara manga romna chahi kudingi higher secondary level gi mahai masing tambada thingnariba khudong chadaba ase kokhanbiyo haiki High school living certificate examination da sat samri parikha thagadabani sat samri makse hoji government ki niyom gi matungina loimba promotion pipire hariba samri si kada mingchan gadage haidana hoji kangaung dana leiri aduga anakpada Kaksing higher secondary lai Lamoidong higher secondary lai Lamoidong higher secondary ji sidagi haiba waga high school dagi kilometer 8 9 chalaga laibani Kaksing higher secondary kilometer 5 6 chalaga laibani aduna arapagi khudong chala busul laiba loinana haiba Handa promotion loina bo laitingai gi mamangi chahidasu haiba school singsida akoi somdagi tamge haidana sapji set capacity laitabadagi akoi chatra singsi like tambada yang wana tamba aduga tamdaba kaya su tokpa yaure Paugi marathana atiba break amalazari Admission open. Uripo Khosnam Lekai Kangsup Rota Leva Council of Higher Secondary Education Manipur the affiliate Toba Competitive Success Academy gi session 2021-22 gi class 11 science ki admission hauzare Manipur gi tongan ba school amadi college ki maming leraba oza singna takpi tambiga dauri bani special features da ason ba mahiroi sing nomaijing numit yauna suti numit singda extra class ta thagani biometric attendance system ga loinana audio visual class ta thagani nupi macha amadi nupa macha gi tongan ba hostel gi khudong chabasu
thamjari position holder amadi meritorious students singi oiba special scholarship ka loina mark wang na fangba mahairoi singi tongan ba khudong chaba kaya su thamjari covid pandemic na maram oiraga admission fee lupa lising ahumda amadi tuition fee na thada lupa chatruk ta hanthajari mode of selection screening counseling mode of admission online and office with SOP kupamarol gidamak ngasi maglengsin birau competitive success academy uripo khoisnam lekai kangsup road Imphal West Pandit Din Dayal Upadhyay Institute of Agricultural Sciences, Utlau, affiliated to Manipur University. Online admission open for the session 2021-22. National Green Award Winner Institute. Courses offered for undergraduate for Utlau campus. BSc Agri Honours, Fishery Science Honours, Forestry, BTech Agri Engineering, and for postgraduate, MSc Agriculture in Agronomy, Plant Pathology, Plant Breeding and Genetics, Agri Economics, Agri Extension, Crop Physiology, Soil Science, Agri-Entomology, Agri-Meteorology, Agri-Microbiology, Seed Science and Technology, Agri-Statistics. Courses offered for undergraduate for Kameng Kunzau campus, BSc Horticulture, BTech Food Science and Technology, and for postgraduate, MSc Agriculture in Horticulture and Agri-Biotech. Courses to be introduced from 2021-22 session for Utlau campus, MSc Fishery Science and BSc Sericulture. For more details, please contact 9863026610 or 9366045467 or log into www.pdduias.education. Saraswati Charitable Trust, BSc Forensic Science, BE Cybercrime Security, Diploma in Pharmacy, BSc Medical Laboratory Technology, BSc Radio Imaging Technology, BSc Operation Theatre Technology, Diploma in MLT, RIT, ODT, Dialysis Tamnabagidamak, Manipur gi mapanda chatrabasu yaragani. Manipur University da affiliate tauduna Pharmacy Council of India amadi Ministry of HRD New Delhi ne approved tauraba 100% job oriented oiraba Saraswati Charitable Trust pangai da course sing asi English ngani kunmathoi kunithoi gi session da tamnabagi damak admission hojare. Hena kupamol gi damak contact tobiu Saraswati Charitable Trust pangai akhoi gi contact number 9856 575 163 natraga 9402 233 554. Ichabu mahi tamhanba haibasi mama mapa singna machada piba ngamba khwaidigi chabu khudoni. Slopland Public School, biggest and the finest residential school, Manipur gi oina lamjuningai oiraba, mahi tamham ama oiriba, khwaidigi junaraba mafamda semgatlaba, CBSE the affiliate toba higher secondary school oiri. Icha singbu admission tawidana mama mapa singna machada piba ngamba khwaidigi chabu khudol oibiu, ichagi phazabalam chat sajati ahombadu ubiu, Slopland Public School Khongjom. Bowled out for 36. I'm still in a bit There are setbacks, and then there are comebacks. Fortress Gabba has just been That's what reached. champions are made of. Our heroes are up against the mighty English. It's time to be there for them. LV Insurance Test Series versus India, Wednesday 4th August to Tuesday 14th September. Live On Sony Sports Network. Breaking matungda makhataba pausing pizari. India lengak amasung NSCN IM anigi maragta kumjalising aniga tara mangagi August ahumda sign tongnakiba framework agreement chahi taruk stroklaba fauba India lengak thabakta onthok tababu pendeba fongdokna United Naga Council UNC na Manipur gi Naga taba mafam singda chathakiba pung tara nithogi total shutdown pamnaba thodok amata thoktana loisingkhrei Total shutdown asina maram oiraga National Highway ani khuntak lansinkhrei nakala maromda numid asibu ningsingbagi tharam ama oina senapati da leiba maram union gi secretariat hall da pangthokhrei tharam adu Naga People's Organization NPO Senapati District Students Association SDSA amasung Senapati District Women's Association SDWA napuna sinkibani tharam adu gi nunggi oiba warol sing Naga People's Movement for Human Rights NPMHR South ki convener Joyson Mazamona PK India lengak na Naga simbo hiram kayada chumna tawbide haina mahak na pendaba fongdoke framework agreement khut yek pinakiba asina khudong chaba kaya fanglagani haina khaluba adu India lengak na pukchel sengdabadagi aremba tare haike Thoramga mari lenana All Naga Students Association Manipur Ansam gi President Thirtung Wanglar Naga Women's Union and WM gi President Asa Wungam United Naga Council UNC gi President Khojo na chingba luchingba kaya na framework agreement ga mari lenaba maru oiba wafam kaya gi maramda sugaina thamke
थासिगी कुंदगी फंबा होगदबा 13 सुबा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की 13 सुबा सेशन असी पाखकदबा बिजनेस अमदे फंगदबा सेटिंग मसिंगी मतंग द खनबा बिजनेस एडवाइजरी कमिटी BSC गे मिफम लाक्लिबा अगस्त 10 दा फमदबा मतम लेखरे ngasi मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली के सेक्रेटरी के मैगजीन न थादोरकपा चेरोल अमदा अगस्त 10 गे नुंगथिल पुंग अनि ताबा मतमदा स्पीकर वाई खेमचान गे ऑफिस चैम्बर दा मिफम अदु पांगथोकनी मिफम अदुदा 13 सुबा सेशन अदुदा करी करम बिजनेस पाखकदगे अमदि मतम कया पांगथोकदगे हाइबा खनगनी हाइखे Chief Minister N. Biren ngasi Prime Minister Narendra Modi na unaduna state asigi chawkhat thorang yauna hiram kaya gi matangda khanakre ngasi ayuk charakna pung 13 rom taba matamda New Delhi gi 7 Lok Kalyan Mark da leiba Prime Minister Narendra Modi gi office da unakiba aduda awang nopok lamdam gi santi raksa yauna lakadurba mikhal gamari leina ba wafam sing kupna khanaki hairi charakna pung amarom mori sanakiba adugi matangda TOMTV na fangba pawgi matung inna state asida BJP na luching balengak asna chahi mari asida pakhat kibak thabak singamaru oina state asigi santi raksagi fibam phagalak pa yauna afaba lengak ama lehenbagi tamak Prime Minister na Chief Minister N. Biren bo thaga phongdokhe amaromda hauji tathariba Tokyo Olympic ta Saiko Mirabai chanuna India gi ahan medal account hangbagi damak thagat pa phongdokhe nakalamaramda Chief Minister N. Biren na state lengakna COVID-19 laichat thengnaba lokhaliba thorang singe matangda marik chumna pawdamkhe masiga loinana state asigi oina hiram kaya gi matangda su pawdamkhe ngasigi Prime Minister ga unaba aduda lakadoriba Manipur gi General Mikhal Gamari lenana BJP na mapung faba majority fangnaba pakhakadaba lalong singe matangda su kupna khanna nenakhe Manipur lengak na ahong bumamalda longmi singda yeliba urea har asi araiba moongda local club singi kuthangda longmi singda yohan biyo haina Kokching District United Clubs Organization Kaduko gi General Secretary Maibam Maniswar na phongdorakle ngasi Kokching District ki hianglam wabagai kaithel machada leiba Kaduko gi office ta pangthoki ba paumi singa unaba amada Maniswar na hai district asigi oinadi lofam sing ayamba ising marang kaina leibana maram oiraga low panba ngamle hojik numit manga tarukni asida urea har chaiba chapchapa matam su oire Kokching district asigi oina tangai fadaba apunba urea har bag asi lising kontra mari romni hojik fawbada lengak na urea har bag sumnagi lising mapan khaktama pirakle masigi manungda bag lising ahum de suknu kendra gi oina loksingkhre lengak asina radio TV amasung pauche dadi urea har lei lomi singda urea har ningthina phanghangani haibanadi lomi singda tabada awaba oire Lomi singna thengnariba awaba asi ubiraga Manipur lengaki mari leinaba Agriculture Minister na Kokching District ta leiriba Lomi singda local club singi khuthangda natraga khulkhul singda agriculture loisangi staff thaduna Lomi singda wadana amasung araiba maongda urea har asi soidana phanghanbinaba thoksil ama puthokpiyu haiki Yariba makai aikoina numit manga tawni sigi manungda har je pipi dragadi Lomi singsina Tolkatoba Pibamsi Ising Wataba Mafam Webnina, Kaxing the Sita Ising Marang Kaino Labanina, Yam Low Nanapali, Lomisina, Maramatuna Hosik, Fast Stage Gi, Har Saibam Matamado, Zuzukoi, Numit Mangatarani Siki Manunda, Har Saihutaba Targadi, Tok Leroy, Aduna Kaina, Desigasida, Automatic Awaba, Polumpu. Manipur lengaki Agriculture Minister Olukhoi amadi Sengmai Kendra gi MLA H Dingo gi meeting makada Imphal West ke DC amadi Agriculture Director na mateng pangduna Sengmai Kendra gi manung chanba awang Sengmai gi lomi singda khwaidagi atangba mamalupa khwaidagi ataba mamalupa chani humfutarada urea har bag chahum yankai yanthokre har yanthokpaga mari lenana Kendra asigi MLA H Dingo na Kendra asida urea har gi awatpa leihandana ba honagani haiki makhatana Kendra asigi khulsingda har phanghanaba thorang toba loire Kendra asigi lomi ichil inaw singi damakta khongfam chetna lepli hainasu MLA na makhatana phongdokhe thoram aduda Sengmai Police gi osina su lomi singna SOP ngak na honakhe Awang Sengmai gi lomi singda ataba mamalda har phanghanabagi damak Chief Minister N. Biren Agriculture Minister Olukhoi lonana MLA H Dingo bu thaga phongdokhe All Thobal District United Club Organization ATDO CO amasung masigi masa loisang sing
nangasidagi hoduna lomi singda urea har yenthokpa hokre hiram asigi matangda loop asigi president Rajel Loitamna phongdokhibada ngasi ahan batangkaki oina yenthokiba har asi punna bag chamngani atukogi maikaidagi makhatana district asigi har yenthokningba club sing da su har phanghanaba thorang tori haiki amaromda adukogi meeting makhada har yenthokliba asi manungchanna SCASDO gi Hairoki Vice President KH Nandabirna Lomi Singda ahan batangkaki oina urea har yenthokre makhatana su yenthokigani haiki AYU CO yaripok na sum ngasi atukogi meeting makhada maikairom adugi Lomi Singda har yentokhi Aikoi masel nungsinaba amata oina hingminaba haibasina athoiba lanni haina Hairo Kendra gi MLA Dr. Thokchom Rajesamna phongdokre wafam ase ngasi Kendra asigi polling station number 33/28 Hairo Part 2 Dr. Sang Mamangi BJP gi nupi thomi Chamri Romna Community Home Isolation Center Hairo ki inmate singidamak chana thaknaba polam sing MLA gi khuthangda mating pangmaga mari lenaba phongdokhibani Mateng pangba adugi mari lenana MLA na hai ngasi MLA gi lekai amatada punna leminaba iche ichal kayana COVID positive oiraba miyoi singi chana thaknaba polam sing mateng panglapa asimak yamna chakthok chingai ni miyoi ba haibasi kanasu awaba taning manate awaba tarba matamda aikoi leiri haina mateng pangnaba asidagi henba atei ama leiroi nungsinaba leiba mafam da ingtapasu leigani nungsinaba haibasna aikoi miyoi ba khunai bu chakhat lambida puba ngamgadori mahakna makha taraduna Ikui kuidana salung famdagi ningel yoba lambi koilas tharagani masigi mathakta Hairok Part 1 2 amasung 3 gi leirak khudima koilas tharagani Hairok tagi ingang lok loba yoba lambi su koilas tharagani leirak khudimak maina ngal halagani thabak singasi miyamna sogat pagalonana mateng pangsimbirabadi mai pak loi Tharani koila ayo adagi salung mangi so abu thagani adagi mathakta mai loina lera khuding mai langna thangani maru oina mai mathakta puan ngan mai ma lai ubra kanu mayam ubibra kanu da imphal ga to nangna madugi duma akoi doctor sangsira ma adagi Hairok bazar da ma sikong bazar da ma adu masu thalan nundang mayam na koi bala yem lakno adu masu thalani aduna mayam gi oiba porso akoi semjage maru oiridi akoi manakta sothari hu ngasai khut sokhiba dumaina so pada ye mudu ma koi marat kala sota ba lebi singse punni yen minaraga adu akoi punni sakhat COVID-19 laitana maram oidana containment zone da leiriba Nauria Pakhang lakpa kendra gi imung singda apnadal Manipur Pradesh na nomada changraba yaraba polam sing tingbang pirakpagi saruk ama oina ngasisu Nauria Pakhang lakpa kendra gi manung chanba konjeng ningthok khongjam lekai amade haubam maraki irom lekai gi imung humfutara romda chana thaknaba polam sing mateng pangkhre tingbang polam sing adu khusina khibaga lonana apnadal Manipur Pradesh gi luchingba konthaujam manoranjana hojik laitat asidagi mi siba amade positive oibagi chang hanthaba Lengang nasu laitat asibu laksinaba total curfew fauba thamdana hotnari fibam masida miyam nasu COVID hida kapthok pagalonana lengang na piriba SOP ngak na chamina se laitat asigi awachai thengmayok nariba miyoi singda party asigi national president su oiribi Union Minister of State Anupriya Patel gi pautak matu ina makhatana pangba yam mating panghigani haiki Paugi marathana break amagalausari He stood like a rock against every opposition. Now, it's time to stand behind him. Our heroes are up against the mighty English. It's time to be there for them. LV Insurance Test Series versus India, Wednesday 4th August to Tuesday 14th September. On Sony Sports Network. Admission open for Assam Downtown University, the most placement-driven university in Northeast India. Courses offered are engineering, management, pharmacy, nursing, paramedical, science, humanities and social science. For more details, please contact Admission Office of Assam Downtown University, Babupara Bosem Lerak Imphal. Contact number 8119-996-590 or 9366-018-370. Brilliant School NET की स्टेट टॉपर अमदी हायर सेकेंडरी एग्जाम दा सेकंड पोजीशन अनि यावना पोजीशन होल्डर्स कया पुथोखरबा ब्रिलियंट स्कूल मालूम की सेशन इंग्लिश ngani kunmathoi kunithoi gi क्लास 11 साइंस अमदी आर्ट्स स्ट्रीम gi ऑनलाइन अमदी ऑफलाइन एडमिशन हाउजरे
afaba mahiri-singgidamak akaknaba scholarship pijagani. Online admission gidamak makhada pizariba website asida natraga admission link asida changbiduna admission tawbiu amadi offline admission gi oina school da lakpinaba khanjari. For more details, please contact Brilliant School, Malum Julihal Makha. Hidak Langthak MS Ambika Medical Hall ga kusam naraga Hidak Langthak delivery service na Imphal West, Imphal East amadi Nambol gi mafam singda matam kuina sangna charaklaba doctor na irakpa hidak sing amadi medical item sing adomadom gi yumda deliver tawgi khudong chawa pijari. Order tawbirakpagi matamna Monday to Saturday 8 am to 3 pm and Sunday 8 am to 12 pm. Delivery charges for Imphal West and Imphal East before 4 pm rupees 40 and after rupees 50. For Nambol area before 4 pm rupees 50 and after rupees 60. Containment zone da leire haibagi wabi bataw bigano ngasimak adomadom gi mathau taba hidak sing makhada pijariba number sida natraga Facebook page amadi Instagram page Hidak Langthak tagi order tobiyo. Contact number 7629025611. Admission open Imprint Science Academy Changangai opposite airport main gate Imphal West. Kosemda affiliated Toraba Amadi Co-Educational School Oriba Imprint Science Academy asida class 11 Science tamna bagidamak lakliva August thagi tarik anidagi online registration amadi admission hauzaragani. Limited seat oibana ahan balak pada khudong chaba pizagani. Separate boarding facilities for boys and girls. Bus amadi van gi khudong chaba su laise. Ako pamarol gi damak makhada pizari building asida changbiyu natraga pizariba contact number singa sida call tobi. Admission open, Kindergarten Montessori School, Sagobal Takil Kolom Laikai, Imphal West ki Class 11 Science Amadi Arts ki Academic Session 2021 ki admission hauzare. School asi angang sing na mahay masing tambagidi, yam na mapam saraba ing na chik na layraba school amani. Jahi kudingi afava satra satri kaya putok pagidamak Asia Today na Best Public School with Academic Excellence in Manipur P2 na ikay kumna kraba school amasuni. Satra sing na online class yaw bada hen na kudong chana bagidamak 60% and above Satpa Satra Singda 4G tablet asi ahanba admission tauba Satra Chani Fawada Kudong Chaba Pizagani Masiga Iroinana Chatliva Session 2021-22 asiki class nursery dagi class 9 Fawagi admission taubi Hauduna Amadi Anoba admission taubi Ningba Singsu 4G tablet Fawagi Kudong Chaba Pizagani Hena Akupa Marol Gidama Principal Kindergarten Montessori School Sagobal Takil Kolom Laikai Imphal West Tanabiu Contact number 9366167165 Natraga 9366412934. Mega Manipur School, Yarel Patansit Road, established under the aegis of Mega Manipur Society. Admission open for Class 11 Science, Arts and Commerce. Eligibility 50% and above for all streams. Seats are limited. Admission will be on first come, first served basis. Last date of online, offline form submission 11th of August 2021. Commencement of class 16th of August 2021. Special features: good environment and spacious, child-friendly location, well-trained and experienced teachers. Classroom student ratio is 1:40. Teacher student ratio is 1:20. Artificial intelligence and robotics lab. Farming activities. For more details, kindly contact Principal, Mega Manipur School. Phone number 9774785283. You can also mail us at megamanipurschool@gmail.com, or you can log into our website www.megamanipurschool.in. Breaking matuna makhataba pausing pizari. Lamlai asida laiba saitang sana sabi takhel amadi nongrendagi mass testing tawbada positive oiduna containment zone lauthoklaba home isolation tawduna laiba covid care center hangduna laiba khunsingda lising sitna chatharakpa oina ngase su Manipur Pradesh Congress Committee co-opted member Achoibam Debenga Lamlai Block Congress Committee Lamlai Kendra Development Political Forum Hill Area Development Committee Lamlai Block Mahila Youth Congress Committee Lamlai Kendra COVID-19 Second Wave Information Center gi thomi sing Lamlai Municipal gi Councillor ga loinana Lamlai asida positive oiraba mioi chani humfutra tere ki khul sing saidang takhel itam nungoi Lamlai mayai awang lekai sanasabi sabungkho khunau thamla pokpi chalo sajembam khunau khulen yorbung khunau sombung Kaubi Karason Nongren Mayai Awang Makha Lekai Napet Som Bunget Leimakong Mapal Kul Singa Nongmada Changraba Yadraba Pochai Kaya Yantokre Napeta Covid Care Center Houndna Leiba Dasu Chana Thaknaba Polam Sing Pikre
BJP Manipur State Council member amadi COVID-19 second wave fighting task force BJP Lamlai Mandal gi chairman KH Ibomcha gi meeting makada Lamlai Kendra gi manung chanba Nongrenda miyoi humfu tara humdoi ngakpigani humfu humdoi positive oibadagi containment zone oina leiriba imung marifutara tarukta tengbang polam sing pikre tengbang polam khusinaba adugi matangda wangang laduna KH Ibomchana hai lengak na laitat asibu lanthengna bada mai pakna bigi damak lokhatliba thorang sing miyamna saugat piu lengak na matam gi oina laitat asibu ngakthokna ba leiriba chana kanglon sing aikhoina ngakna chatse laitat asin lanthengna bada aikoi isa gi lofadraba thodang sing lomina se aikoi punna checksin ba amadi matam chana vaccine kapthoklaba matam data laitat asin lanthengna bada mai pakadori bani haiki COVID-19 second wave task force Lamlai BJP Mandal amasung lengak na semba Lamai AC task force ka pulaga kendra sigi positive oiba imung sing amade containment zone da leiba imung sing da chana thakna polam sing tingbang piba gi thabak leptana chathari ngasi su nongren khulda positive oiba imung yauna containment zone da leiba imung chamarom da tingbang gi polam sing yanthoke tingbang gi polam sing yanthokpa adu BJP Manipur gi executive member su oiribi COVID task force Lamlai Mandal gi chairman KH Ibomchana Luching ki ngasi ayuk pung nipan makhairom tabada Yaripok police station gi manung chanba Thobaldagi Yaripok taba lambi paringe wangkhem kaithal mayada Tata DI amaga Bajaj auto amaga mamai onsinaduna mai hoba makhai thumjinabada Bajaj auto da tonglakpa mioi ama thodok thopham adumak tada lekhidrei auto aduge driver yauna atopa marina so apan nangle police ki pauna hai lekhidraba mioi adugi mami Muhammad Tayyib Ali Chahi Yangkai apopa lekhidraba Saukat Ali kawe ngarian awang lekai dagini pausna makha taraduna hai thodok adu Tata DI registration number MN0561830 aduna Thobal lomdagi lakpada Bajaj auto registration number MNOY 9209 aduna mayok na balambida lakpada thokibani soklaba miyoi sing adu makhata balayang na bagidamak Janims Hospital da pukhat kre thodok adugi matangda Yaripok police station na case ama lakhotna thawai lekhidrabagi hakchang adu post mortem tongnaba Janims ki Mirel Singh da thamkre Manipur State Commission for Women gi meeting makada Lilong Kalai Khongda leiba Social Welfare Development Agency na sinduna Violence Against Maitai Pangal Women haiba wafamda yumfam oiduna nongmagi oiba awareness program ama pangthokre lekai aduda leiba New Life and New Wagyo campus sa pangthokiba tharam aduda agency gi president Muhammad na hai Fongdokiba aduda chahi sudana yumban lambida khongdabana nupi angang singda thokhaningdaba thodok tholakpagi achoba maram ama oi haurakliba angang singda hiram asigi matangda mama mapa oibasina macha singbo wakhal tahanba tangai fade nupi singbo awangba thaki mahai masing tamhanduna thokhaningdaba thodok sing tholaktanaba aikhoi khudimagna honasi haina fongdokhi Director General Assam Rifles ki Lieutenant General Pradeep Chandran Nair numit humni ki khongchata ngasi Imphal da thunglakre mahak na hek thungbaga Manipur gi mafam kya da leiriba Assam Rifles ki field formation ki matang da kupna yangsingke mahak ki khongchat asida tongan ba commander kayana Assam Rifles na ngak sen bagi thabak paikhat liba singi matang da kupna khangan ke Director General asina headquarter IZAR South na miyam gi damak COVID-19 gi matamda Sem saduna leiriba lonana micham miyam gi punsi kannaba honabada pangliba mateng singbo thagapa phongdokhe COVID-19 laichat ki achoba chaitheng nangliba Myanmar da leiba Manipuri singi awabada mateng pangbaga lonana ngasi Utra Sanglen Sana Konungi angom ningthona Myanmar Border Trades Union da tengbang potlam sing pikre ngasi Utra Sanglen Sana Konunda pangthopa mateng pangbagi thoram aduda Myanmar Border Trade Union ki president Nabachandra amade mahaki team da angom ningthau angom amubina selgi mateng oina lupa lising ahum amade marks sani sukhusina ke mateng sing adu pangbaga lonana angom ningthau angom amubina COVID ki laichat asina awaba taraba Myanmar da khundariba Manipuri singi damak pibani haike Bharatiya Janata Party BJP Manipur Pradesh ke maru oiba morcha ama oiriba Bharatiya Janata Yuva Morcha Baizam gi anuba president oina Manohar Mayum Baris Sharma bu hapkre Manohar Mayum Baris Sharma wangkhai ningthem pukri mapan dagini
M Balaram Sharma amadi Arambam Rainagi machanupani 22 sector Assam Rifles amasung IGAR SK ngaklo makada nifu mari suba Assam Rifles ki commandena ngarang dikhuiramda Mahila Sakti Kendra ama sangkaduna miyam da kusinakre makai adumgi miyam galonena pangthokiba thoram aduda khunai amada nupi singna lawri ba thodang kayagi matang yauna nupi singe senthok lambi lehenabagi matang da so haike thoramga mari lenana freedom fighter Rani Gaidenu ki photo da so miyam na lei su katuna ikai khunaki Apunba Manipur Huyan Lanlong Lop ke mga subamapok kumon thorom tha sige tang tareta pangthoklagani adum oinamag COVID-19 na maram oiduna mahosagum thorom asi pak chawna di pangthoklaroi thorom asi COVID lighted ki SOP ngak na lop asigi mayai loisang amadi masa loisang khudimagta ayuki pung 9 dagi hauna haika leka tamduna pangthokmina se haina lop asigi publicity and information gi secretary na press ta thorokpa cherol amana hairi Assam amasung Mizoram anigi ngamkhaida leiriba muknaba asige wairoisin puraknaba Assam amasung Mizoram gi Minister Singh hayeng wari sanagani panba yabadi ngamkhaigi wathok asiga mari lenana July 13 ta thokiba pamdaba thodok miyoi tare lekhidre masigi makha tarakpo oina Assam gi miyoi singna economic blockade su satharibani wari sanaba asida Assam gi oina Minister Singh Atul Bora amasung Asok Singh halna sorok yagani adubo Mizoram gi mihut Singh gi maming hosik fawa pidre Chief Minister Himanta Biswa Sarmana Twitter da thagalakpa war amada hayeng sagol sen numita Senior Minister ani Aizol da chatkane masigi paukhum oina Mizoram gi Chief Minister Joram Thangna tweet tawduna phongdokhibada Lamkhaigi wathok asigi oithokpa yaba warisan amagi maru oiba khongthang soidana lakani haina thajai Lamkhaigi wathok asiga mari lenana Chief Minister Anina Piba Pauzil Singh asiga mapachanana Assam Assembly da charangna bathoke masina maram oidana Speaker Biswajit Daimarina minute nimfu House yaithoke Congress All India United Democratic Front Bodoland People's Front amasung Communist Party of India Marxist ke MLA Singna July 13 ki Hingsagi thodok adu CBI natraga NIA na thigathansi haike Congress MLA Kamalakhya Depura Yasthana phongdokhibada Mizoram na yetnaba lakhiba asi chahi asigi October thadagini Assam Police ki personal khara sirba matung da aikoina center da che masi kanagi marano hainso hangki Prime Minister Narendra Modi na chair lauduna pangthokpa Union Cabinet mifamna Fast Track Special Court listing amaga sumna kun humdoida makha chathana thabak tawbada ayaba pikre masigi manungda Posco Court chahumari futarasu centrally sponsored scheme oina chahi asigi April amadagi kumja listing ani kun humdoige March kuntra fawba ngakpigani March kuntra matoi fawba chathagani hairi PIB ge pauna hai haukiba kumja listing ani 18 ge August ngakpigani October ani dagi haudokiba scheme asigi apunba senfam lupa crore lising amaga chamunga humfutara nithoi lakh marifutara tarukni masigi manungda lupa crore chamapan humfutara mathoi lakh humfutara na central share ni aduga state share na lupa crore chatruk subna ama lakh tara tarukni central share asi nirbhaya fundagi pibani lengak asna matam chubada nupi amasong angang singi soidana ngamdaba haibasina khwaidagi hena maru oina lawi angang nupi singbu hena fagat hanba beti bachao beti parao na chingba scheme sing haudokle chahi tara ni thogi makhada leiba apipa angang nupi macha amadi chahi tara taroki makhada leiba nupi singbu namjan nan theknabagi thodok singna leibak miyam ge pukning wakhal sokhalle asiguma thodok sing asida matam sangna waya chathaduna leibasna kokhanduna sexual offense ta maraibak thi horabi sing adubo khudakta leitha hanaba akhanaba court sing lingbu mathau tai haina PIB ge warol asna makha tari Haudik sanlapiki pau fangbigani Tokyo Olympic 2020 da India gi ahum suba medal oina Assam dagi boxer Lovelina Borgohain semi final da mighty hoduna bronze medal fangle Assamese ningol asi welterweight semi final da world champion Turkey gi Busenas Surmineli ga makhuta
Sino mangada maiki hokibani amaromda India gi nupa wrestler ani semi final changkre nupa gi kg yankai tere ki freestyle da Ravi Kumar Dahiyana Bulgaria gi Georgi Valentinov po quarter final da taramat ngakpigani taramari mari maiki bapiki mahak medal amadi sodana fanglagani semi final da mahakna Kazakhstan gi Nurislam Sanayev ka lamba tongnagani nakalamaromda Deepak Puniasu pre quarter final da Nigeria gi Ikeri Kemi Azio Morbo aduga quarter final da China gi Jusen Lin bu maiti bapiduna semi final changkre semi final da Deepak na lising ani tara nipan gi world champion America gi David Morris gi makuta maiti hore adumoinamak mahak bronze medal gi damak sanaragani javelin throw da Neeraj Chopra na ahanba langmada meter Marifutaruk dasmik taruk mga sanna langduna final changkre nupi gi hockey semi final da Argentina gi makuta ani amada India maiti hore bronze medal gidama Great Britain ga lamba tongnaragani Chathariba Tokyo Olympics ki ngasi tara mari chanba numit tasu medal tally da China na adumang mangjin thaduna chale USA na ani suba Japan na ahum suba adubo Australia gi mahutta Great Britain na mari suba mafam da laikre hojik fawda China na gold kuntrani thoi silver kuni thoi bronze tara taruk pun na medal humfutara fangle USA na gold kun manga silver kuntra mathoi bronze kun humdoi pun na medal humfutara mapan Japan na gold kun mathoi silver taret bronze tara ni thoi pun na medal nifu aduga Great Britain na gold tara manga silver tara nipan bronze tara mga punna medal ni funipan fangle boxing da Laflina Borgehenna bronze medal ama fangkibagalona na India gi apunba medal ahum sure adum oinamak hauzik India humfumunga suba mafamta kumthakre aroibada maru oba pa amuk hana pizari Haukiba pung konmari gi manungda Manipuran nauna COVID-19 laitat tagi fagalaki ba miyoi lising amaga chani kuntaruk nauna di chas tokiduna laitat asida ki fagalaki ba apun masing lising marifutaraga charted humpumapan yaure fagalakpag gi changna chada marifumapan dasmik mga anida haigalaki Authority gi maikai vaccination program pangthokani haina miyam da pausal piram laga ngasi miyam na vaccine ka pathorak pada medical staff amata laktabana miyam vaccine kaptana yum da hanjina kray vaccine kaphande haina club ki miyoi singa umkhana kray Chief Minister N. Birena ngasi Prime Minister Narendra Modi ga unaduna state asiki chakhat tharang yauna mathang chahida pangthok kadariba Manipur gi general election gi lalong kaya yatuna kupna khanakrai amadi ngasi ayuk thobaldagi yaripok taba lambi paringi wangkem kaithal mayada Tata DI amaga Bajaj auto amaga mamai unsinaduna mai hoba makai thumjanabada miyoi ama lekidre auto aduge driver yauna atopa marina aso apatanai ngasi gi oinadi Times of Manipur na sandokchaba Manipuri pang mata silu sinjere meeting tabiri basingbo amukhana kramjari